Mi mamá y mi papá me decían, no hagas esas cosas no te convienen. My mom and my dad would tell me, don't do those things aren't good for you. Mantente en la iglesia, busca de Dios. Stay in church, look for God. Pero como joven empecé a rebelarme en contra de ellos y ponerme rebelde. But as a young person, I began to rebel against him and I became rebellious. Empecé a irme de la casa sin permiso. I would leave the house without their permission. Empecé a hacer lo que me daba la gana. I began to do what I desired. Con tan solo 12 años ya yo creía que tenía control de mi vida. At the age of 12, I felt like I had control of my life. Porque eso es lo que yo veía en otras familias, en otros amigos. Because this is what I saw in other families and in other friends. Los amigos míos se iban y la mamá no le decía nada y ellos me decían, pero no le hagas caso a tu mamá. My friends would leave their house and their mother would say No dejes que tu mamá te controle. Not to pay attention to my mom, don't allow her to control me. Y empecé a escuchar más a mis amigos que a mi familia. I began to listen more to my friends than que my eran family. los que me estaban ayudando, los que me habían dado la vida hasta los 12 años. Who had been the ones that had been helping me and the ones who had given me life. Y empecé a fumar marihuana. I began to smoke marijuana. Empecé a hacer cocaína. I began to use cocaine. Empecé a hacer heroína. I began to use heroin. Y a los 12 años ya yo estaba en vicio de la heroína. And at the age of 12, I was already with an addiction to heroin. Me recuerdo un señor mayor que llevaba como 30 años en el vicio. I remember with a person who was in an addiction for 30 years. Mientras compartíamos droga, él me decía, As we shared our drugs, he said to me, menor. he said, young man. Me decía, menor, He said, young man, salte, esto no sirve. get out of there. This is of no good. Tú eres un jovencito y mira dónde estás. You're a young person. Look where you're at. Yo llevo 30 años en el vicio de la heroína y no he podido salir. I've been in addiction for 30 years. Salte de aquí, tú no eres para estar aquí. Get out of here. This is not for you. Y yo no le quise hacer caso. And I didn't want to pay attention. Yo me salgo de aquí cuando yo quiera. I get out of here when I Yo want tengo to. control de esto. I have control of this. Pero sabemos que estos vicios empiezan a crear fortaleza dentro de las personas. But we know that these addictions create strongholds in Y al people's principio lives. todo es un vacilón, todo es un relajo. In the beginning, everything is a joke. Everything is fun. Pero ya cuando la droga te tiene atado, tú no puedes salir. But when drugs already have a hold on you, you can't get out. Es como el carro, si no le echa gasolina, no funciona. It's like a car. If you don't Le podemos dar give el it gas, startear y no va a prender. it's not going to be able to go. You can turn the ignition, but it won't move. Yo me levantaba por las mañanas y no podía caminar. I would wake up in the morning and I Y couldn't no walk. entendía qué es esto. And I didn't understand what was wrong. La droga ya tenía control de mi cuerpo. The drugs already had control of my Ahora ya yo no controlaba la droga me controlaba a body. I mí. no longer controlled the drug controlled me. Yo me levantaba y tenía que correr al punto, I woke up and I would have to go to porque si no, no funcionaba. because I couldn't function. Ahí empezó la soledad a atacarme. This is where loneliness began to Mis attack amigos me me. abandonaron. My friends abandoned me. Todos se fueron. Everyone left. La única persona que seguía detrás de mí era mi madre. And the only one who continued behind me was Y my donde quiera mother. que yo iba a la oscuridad, ahí estaba mi mamá. And wherever I went in darkness, she was there. Y oraba por mí. And she prayed for Y me. me buscaba. And she would seek me Y me daba out. comida. And she would give me Y food. me decía, And báñate. she would tell me, bathe yourself. A veces cuando tenía heridas me curaba, me vendaba. When I had wounds, she would bandage me up. Y aún con todas esas cosas que ella hacía, yo seguía maltratándola. And with all the things that she would do for me, I still mistreated her. Caí preso. I came into Entrando en los prison. hogares, también en la prisión, entrando, saliendo. I was in and out of prison. Haciendo muchos disparates, muchas cosas locas. I was doing many foolish things. Pero a veces no entendemos al adicto. But sometimes we don't understand a person with addiction. Y lo vemos en la esquina o en el puesto de gasolina y lo tratamos como basura. We see him in the corner, we see him at the gas station, we treat him as Eso lo trash. viví yo y lo experimenté. I lived this and experienced this. Yo un día caminaba por una calle One day I was walking through a street y un hombre sacó un bate y me quería dar. and a man took out a bat and he wanted Y yo to le hit decía, pero me. ¿por qué tú me quieres dar? And I asked him, why do you want to hit me? Porque tú eres un tecato, tú estás dañando la He comunidad. says, because you're an addict and you're messing up the Tú lo que eres un estorbo, tú tienes que irte, te voy a matar para que tú no estés aquí. you're a disturbance and I'm going to kill you so that Y you're cuando no yo vi longer a este here. hombre que me estaba atacando, yo decía, Señor, And when I saw this man who was wanting to attack me, I said, ¿por Lord, qué esto pasa? why does this happen? Y eso es lo que estamos viendo aquí afuera. And this is what we see out there. El mundo ve que los adictos son tecatos, que son sucios, que son escoria. The world sees people with addiction. Pero ¿cuántos saben que detrás de esa máscara, detrás de ese cuerpo, hay un corazón? Behind the mask, there Hay is a un heart. alma. There is a soul. Y nadie me veía llorando, pero mi alma lloraba y No one gemía. saw me crying, but my El soul dolor was que me weeping. atacaba a mí me consumía. The pain that attacked me consumed Y me. un día yo solo, yo empecé a llorar. And one day alone, I began to
cry. Y de Dios, si tú estás ahí, And I said, Lord, if you were there, ayúdame. help me. Yo no puedo. I can't do this. No puedo. I can't do Traté de this. romper en mi fuerza, no pude. I tried to break the addiction in my own strength, but I Traté de couldn't. cambiar, no pude. I tried to change, but I couldn't. Y el Señor escuchó mi oración. And the Lord heard my prayer. Me recuerdo un día cuando llegué a la casa de mi madre. I remember one day when I came to my mother's house. Y esto fue lo que de verdad me chocó en mi corazón, que yo dije, yo tengo que cambiar, This is yo what tengo que really cambiar. struck my heart and caused me to change. La única persona que no me había abandonado, The only person who hadn't abandoned me, que era mi madre, it was my mother. un día me dijo, te tienes que ir de la casa. One day she said to me, you gotta leave the house. Te tienes que ir porque lo que tengo me lo están robando. You gotta leave because you're stealing what I have. La actitud tuya está descontrolando a tus hermanos. Tus hermanos están perdiendo el control en la escuela. Your attitude is affecting your brothers and you're not doing well in school. La situación mía empezó a afectar a toda la familia. My situation began to affect the family. Todo. El matrimonio se estaba rompiendo por mis actitudes. Their marriage was being destroyed because of my Mis attitude. hermanos, ya casi cuando todos estaban ahí en la calle, ellos se avergonzaban y no querían ir a la escuela porque se lo bufiaban diciéndole, tu hermano es un tecato. My brothers didn't want to go to school because when they did, they would make fun of them, saying that A I mi madre was a igual, drunk. ahí va la vaina del tecato. My mother, they would say to my mother, there goes the addict's son. Y mi madre lloraba, And my mother would cry, y mis hermanos lloraban. and my brothers would cry. Pero llegó un día Jesús a mi vida. But one day Jesus came to my life. ¿Y cuántos saben que cuando Jesús entra a la vida de una persona, How many know that when Jesus enters into the life of one, hay un cambio completo? there's a complete change? Yo miro los caminos del Señor nuevamente. Y el Señor sanó mi corazón, He healed my heart. sanó mi mente. He healed my mind. Ya no soy un adicto a la droga, ya no soy un tecato. I'm no longer addicted to drugs. Ahora bueno, Now I smell good. me veo limpio.